Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Biz nereye geldik? Biz bugün çok değişik bir yere geldik. Sizi de göstermek istiyorum şimdi. Şöyle herkesin oturduğu, rahatça ayaklarını soktuğu, buz gibi bir suyun içerisindeyiz. Evet, bizim ekip de burada. Şöyle göstereyim. Merhaba arkadaşlar. İlkan da burada. İlkim de burada. İlkim ve İlkan gezmelerde. Neredeyiz İlkan biz? Şelaledeyiz. İzmir'deyiz değil mi? Şimdi biz nereye geldik? Biz İzmir'in evet. Dikili ilçesindeki Aşıklar Şelalesi'ndeyiz. Güzel bir yer. Kapısındaki girişte yazan levhadaki yazıyı size söylüyorum. Evet. Eşinizin güzelliğinden sonra görebileceğiniz en güzel yer yazmışlar levhada. Doğru söylemişler. Bence buraya çıkıp gelebilirsiniz. Çok güzel. Hem çocukların serin oynayabileceği hem de ailecek oturabileceğimiz güzel bir yer. Değil mi İlkan'cığım? Evet Sevdin anneciğim. mi burayı? Çok güzel bir yer. İzmir Dikili Aşıklar Şelalesi arkadaşlar. Anne şu tarafta arkada balıklar var. Evet, balıklar da var. Şöyle herkes rahatça oturuyor. Burada közde kahvesini yudumluyor. Bakacağız, oraya da bakacağız. Ondan sonra tabii ki şelale eşliğinde. Şelalemiz burada. Biz zaten şu an akan şelalenin sularında oturuyor. Orada ayaklarımızı suya sokuyoruz. Gerçekten su buz gibi arkadaşlar. Çok güzel. Yani insan rahatlıyor. Sevdik, bayıldık. Ailecek gelebileceğiniz, gezebileceğiniz güzel bir ortam. Ve Aşıklar Şelalesi karşınızda. İzmir Dikili'de Nebiler Köyü'ndeymiş. Hatta gelmek isteyenlere bakalım şelaleden sonra nereye gideceğiz? Biz şimdi közde kahvemizi yudumlamaya devam ederken siz videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Balıkesir'in Sarımsaklı ilçesindeki Şeytan Sofrası'na geldik. Burada Şeytan Sofrası'na giriş yapıp İltan'la beraber burayı gezmeye geldik. İltan, mutlu musun? Merak ediyor musun Şeytan Sofrası'nı? Burası nasıl bir yer sence? Güzel midir sence? Evet. Hadi bir an önce girelim, tamam mı? Ben şuradaki görüntüyü bir çekeyim. Burada Şeytan Sofrası'nın girişi bu şekilde. Görüyorsunuz. Burada da bir rivayet varmış ona göre. Bakalım, burada insanlar bakıyorlar. Biz de şu şekilde burada yazılıyor. Ve girişimiz bu şekilde. Burada kafelerin, restoranların olduğu çok güzel bir mekan. Görüyorsunuz, burada ocak başları var. Burada kafeler var. Burada oturacak yerlerimiz var. Kapalı mekanlar var, alanlar var. Ve çok güzel bir sarımsaklı, Ayvalık karışık manzarası. Cunda Adası görünümlü. Çok harika bir tepedeyiz şu an. İltan ve İlkim'le buraları gezmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi Balıkesir'in Sarımsaklı ilçesindeki Şeytan Sofrası'ndayız. Arkadaşlar, muhteşem bir yer. Anlatılmaz yaşanır diyorum. Kesinlikle gelip görmeniz lazım. Yok böyle bir manzara. Burada bir ayak izi varmış arkadaşlar. Oraya bakacağız. O ayak izi şeytanın ayak iziymiş. Öyle diyorlar. Evet. Merhaba. Hepimize merhaba. Ya İltan neredesin? İltan Şeytan Sofrası'nda. Ayak izini görelim mi İltan? Evet. Burada ayak izi varmış bir tane. Ona şeytanın ayak izi diyorlar. Bir rivayete göre şeytan burada ayağın izini bırakmış. Evet.
Şimdi göreceğiz. Evet, şöyle bir yer yapmışlar. Herkes bir şeyler bağlamış. Galiba dilek diliyorlar İta. Önce dilek dileyip sonra oraya para atıyorlarmış. Biz de bakacağız şimdi. Manzarayı görelim. Manzara süper. Harika. Evet, şu an şeytanın ayak izinin olduğu yerdeyiz. Şeytan buraya ayak izini bırakmış. İlkancığım. Biz de bakalım. Of manzaraya bak. Geliyorum İnce, arkandan yaklaşıyorum. Manzara harika. Türkiye'nin her yeri cennet ya. Her yeri cennet. İzmir, Ayvalık, şeytan sofrası.